Mbaldo o fogole seereer maxey simna o kiino kiin na nuun to layane yaasam o jeg jam jama adu jama falak jama rokandeer jam took jama lang jam no ɓem roog o ñamaak jam no ɓem roog o njanuun jama widong o kurul keƥ o ɗooqa jam xet fa ndoofeen yaasam o yoon fa jegaan yoon fa ñakar fa soɓel yoon fa maadaan fa miñaan wodelingong to o xiɓoor fa waagaan yaasam ñoowi damango ɓay to o guutatir fa nqon fa gaskel yaasam u naana wal dong to ba pexey no pañ a waag na wo tig yaasam gayki fo ɓiraan a ngen fa wo kili to male a dadkana den yaasam ku duufoona ta jol ndiig a dal nong to saxad a yoonong bo mbin seek yaasam o gen fa geeraan to ndapof a maya kili oxu waagirna yaqan seeƴ ne wat to waage yaqan seeƴ ne mud yaasam ba waag na wo tig yaasam o wod wodanel jeg jeganel and andanel waag waaganel o jema adwanong a falakanong yaasam o wondwanga a lanq o xulwa roog xaka nduɓil magnu pangool a ndeerong barke faapof a reefong muud ya of a widong to o wegoor mbos yaasam o xuuɗ bo liilel nena siin bo loola saaƴ ñaal yaasam o rimta nen fasaaɓ njongo faro ɗig to o nan nen liir fo nqooc fo ɓaslof roogo mbiisaan sen roogo ndimaan sen roogo ndangandeer sen roog sen roog sen a waagaan yaasam ta fi'in no barke faap fo muud ya fo no barke no daan faax we sama sala ke a mbadnoox ta reeɗu o pog nuun xaarit nuun Ngor Boucar Ndiaye o coojokit o baawaaɗ o piibin na paanale Caajaay.